Club Junta, building better Africa. Presidenti wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene ndimangoyimirira Malawi amene ndimangoyima pa chilungamo ndipo pokhapo sindimaponya sindilola kuchiona chilungamo chili apo ndikumachilambalala ine ndimangophwasula ena amaona ngati ndine wandale ndipo ngati umaona ngati ine ndimachita belong to your political party pepani ine ndine wa Malawi leronso ndabwera ndi nkhani zosiyanasiyana zimene tiwunikirepo mmene anthu akuvutikira mu zipatala zathu posatira ulendo wa dzidzidzi umene Minister of Health adachita posachedwapo pano kupita ku Bwaira Hospital kukazionera yekha za nyasi zimene zikuchitika komanso tilankhulapo za khalidwe lina la anthu ena amene akusokoneza ntchito za polisi kulowa mu polisi munthu kumakaoneka ngati ndi apolisi koma iwo wasali apolisi kungofuna kuwasokoneza anzawo amene analowera ntchito yokuti akathandize dziko lawo kulitu apolisi amene ali so dedicated ndipo ambiri mwa iwo simwena mapromotion samapeza anayiwalidwa kalekale koma amagwira ntchito mwa chilungamo anthu amene wandi anthu okhulupirika koma kuli ena ache anthu ena ache amene anangobwera mu system mu polisi ndikumagwiramo ntchito koma akusokoneza kumapita kumakaba ndi mfuti kumapita kumakatenga anthu kumayimira ngati ndiyo mabounce angongole kumapanga katapira ini nkhani imene titi tiyiwonikire kwambiri solero yokhuzana ndi kagwiridwe ntchito ka anthu a polisi koma mwina ndisanafike kumeneko ndikufuna ndiyalirire ana apa Domasi Development College amene analemba mayeso 2023 pakana lero sanapatsidwe madiploma awo ndipo ana amene azunzika kwambiri inu mukukumbukira mbuyomu kunachitika ndithu ziwawa zimene pakana ana anakaotcha polisi ya Domasi nkhani yake ndiyonena kuti management ya Domasi Development College iyo sana apase anaja madiploma awo paka lero nkhani inakafika ku khoti andi mukudziwa amene makhoti athu amagwirira ntchito modabwisa kwambiri mosalabadiranso kunena kuti anthu amene abwera kuzasumawa ndiye kuti ali ndi need akufuna chilungamo chiyende ngati mazi koma muona kuti kuno ku Malawi nkhani ya makhoti ndiyomvetsa chisoni kuli milandu imene yachita stop kana mwina over 20 years ena atu anangonena kuti tizapereka chigamulo cho pakana ainyakeso mwina amilandu ndikumwalira ena anagiva andikuona even imene amachaja maloya ena amachaja mitengo yochuluka kwambiri imene munthu wakumuzi sangakwanise so it is a very worrisome situation as we talk now kuti makolo anamutumiza mwana ku Domasi Development College kuti akaphunzire ndikuononga ndalama zawo ndikuononga china chilichonse koma kudzafika lero from 2023 pakana lero madiploma sanatuluke anawo akungoyenda kuzikoku choncho po crime ingachepe anangati amene wawa amene sogolo lawo lasweka sogolo lawo laonongeka anangati amene wawa akhoza kumadya chamba komanso kumakhala nawo m'magulu osachita bwino anthu ena amene tikufuna kuwalirira lero ndi anthu amene ali ndi maulendo osiyanasiyana amene ali ndi malingaliro opita mwina kuchipatala opita kukapanga maphunziro kunja kukagwira ntchito kunja anthu amene wawa pakana lero akuvutikabe nkhani ya mapasipoti inde tithokoze a minister Chisale a deputy adapita kuja kumachedwa ku immigration kuti akapange za mapasipoti mchitidwe omazunza anthu mchitidwe omabera anthu omakhaulisa anthu ena tikunena pano akutenga zaka zitatu ena zaka 5 chipangisire ni passport yawo chilipirire ni passport yawo komanso passport yosikuti kungolipiratu ya kulipiranso mtengo odula kwambiri anthu akuchita be struggle tikanakupempha ninu aboma kuti pamene mukulamulira ziko lisopano tapangeni amalawi azimva kukoma mubwerese system ina yonena kuti anthu azikhala ndi mwayi opangisa mapassport ena pakana malisiti yawo anang'ambika malisitiwo chifukwa choyenda komanso kudikirira nthawi yayitali kuti apeze passport lero passport inasanduka an expensive item paper la document imene anthu ambiri akuzunzika nayo ena passport yomwe atengeratu mimba ena passport yomwe
yomweyi aberedwa ndalama, ena passport yomweyi aluza zinthu zawo kufunafuna kuti apeze passport. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti amongst all the countries in the world, dziko limene likuzunza anthu nkhani ya mapasipoti ndi dziko la Malawi. Mukanayesesa ino ma authorities kuwathandiza ena awaja amapita kuti ena akayambe ntchito, akapange maphunziro, ena kuchipatala kumene kuti munthu upangise passport yopita kuchipatala ndi nkhani olo ku skulu ni nkhani yoopsa kwambiri. So mukanayesesa kuwathandiza Amalawi mmene zinayambira ndi achisale muja, anthuto anayamba kusekerera, anthuto anayamba kumva kukoma mu dziko lawo. So it is a worrisome situation. Nkhani yathu yoyamba lero tikufuna tizimuyamika munthu, timuyamike munthu ali moyo. Amalawi phunzirani, ngati ikanakhalapo kuti dziko lino limakhala ndikumaona ndikumayamikira anthu, munthu woyamba kumuyamikira Malawi muno ndi dokotala uyuyu, not doctor but minister of health, Baloyi Nzimayitu akugwira ntchito yabwino. Anditi athokoze a minister amene wapopita kubwaira kukazionera nokha amene nyasi zimene zikuchitika, mavuto amene amakumana ni ma patient. Amayitu zimene mwaona kubwaira zija ndi pang'ono. Kumalawi kuno anthu akuzunzika, kaye anthu azimayi woyembekezera, nzimayi kumachita bleed, madokotala akungomuona, nzimayi kumamwalira, madokotala akungoyang'ana, kumachita kumatukwana, anthuwa kumatukwanidwa za musalu muzipatalamu. Andi ina kuchitikira na amayi a minister iyo kuti musanasirize kulankhula, iye dokotala walemba kale kuti tiyeni mukayezedwe malungo. Zimene zimene zimachitika, ndipo ena amafika powuzidwa kunena kuti ngati ukuoneka ngati ndi ozindikira ubwere uzakhale pa tebulo panga pa uzilemba. Komanso ngati ukuziona ngati ndi yolemera upite ku Mwayi Wathu hospital. Anthu akupangidwa mwano kopya, anthu kufika kuchipatala 7 koloko kuyamba kulembedwa 12 koloko, pang'ono muna chama 11, pang'ono apita kulanji. Anthu aja amakhala akudikirira akuzunzika kopya. Tapita na amayi siku lina mukaone ku area 25 health center, ku 25 huko ku TTC huko mukaone anthu amakhala ngati ndi ku Adimaki. Kuwadi makitu mizere kwangati akufuna azigula chimanga koma kuli kuchipatala. Tapita ni kujipoka, tapita ni kumulanje, tapita ni kunzuzu. Andi chipatala china chimene muti musalephere kupita mwazizizi. Ulendo ono musazava leso zabwino, muzavale ulo masanza. Ndiye ndi ku Queens. Muzapite ku Queens, Minister of Health. Ndikuthokozeni kwambiri mupite ku Queens mukaone mmene anthu akuzunzikira. Andi izizi zonena kuti president walamula kunena kuti amene ali ndi chipatala chake asankhe, zimeja zabweresaso mkwiyo akumapanga anthu mwano. Kunena kuti president wanu anena kuti fetisiye ntchito, mukamuuze iye aliza kupasa ni mankhwala. Anthu amene ma health workers amene sanalowe mujeni mu ministry mukapena mu field imeneyi ikuti akathandize anthu anabwereramo makobiri. Inde timadziwa kuti makobiri yawo ndi ochepa, imene iso mukuyenera muyang'ane kunena kuti ma health workers iso akuzunzika kwambiri. Makamaka awa azagiriniwa komanso awa ma HSA akuzunzika kwambiri. Munayenera aboma muyang'anire malipiro awo. Koma zimenezo zili apo munayenera kumayika ino anthu ogwira ntchito za chipatala, kumayika miyoyo ya Amalawi pasogolo. Ndi chifukwa cha ife timachedwa Amalawi first. Malawi first zinazo mbuyo. So tikuthokozeni ino a minister. Andi ikanakhalapo nthawi imene anthu amapasidwa mamendulo a ulemu, sanga minister amene Baloyi akanayenera kukhala ndi mendulo ya ulemu alandire kumuthokoza ntchito imene akugwira, wachita expose nyasi. Ndipo ma surprise visit ngati awawa mukhale nawo ambiri, muone mmene anthu akuzunzikira madamu, anthu akuzunzika kopsa. Kwa ina kumachita kumamwalira ali panzere, ena kumatukwanidwa ali panzere. Zimene mwaona zijandi zochepa, kuchitika zinthu zoopsa. Andi izizi zikuchita fyero kuti anthu osauka azipitiriza be kusauka kumangozifera mmakomo. Kumanena kuti olo ine ndati ndipite kuchipatala konde ndikapanga kuchani popeza achipatala madokotala walebe nafe ntchito. So ntchitiro ozunza anthu komanso okuba mankhwala ukuchitika kwambiri, uli very very rampant. Ukapeza kuti anthu ambiri palero munati mukapange kafukufuku mpeza kuti even ma HSA ambiri akumaba mankhwala ndikumagulisa neighboring countries, even ma private clinics ndikumagula magalimoto wawo.
HS yetu amene akumadandaula kunena kuti malipiro ache ndi ochepa akumaba mankhwala ndikumakagulisa akagulisa zigula magalimoto awo. Izizi munayenera kuti muziyang'ane kwambiri ku Ministry of Health kuli mchitidwe wa chinyengo kwambiri. Nkhani ina imene tikufuna tiunikire lero makamaka uthenga umene ukupita kwa inu Inspector General of the Malawi Police. Nanunso muzikhala ndi ma surprise visit, muziyendera ma police station wa osabwera mu galimoto yanu ya MP1 ayi muzingobwera ngati munthu amba muzaone zimene zimachitika ku polisi kuti kuli anthu ena amene sanabwerere ku ntchito. Tikunena pano anasanduka mabouncer omakatolera ngongole za katapira, ena amachita kubwerekesa mfuti kumene kuti futi ja anthu akabere. Ena tikunena panopa amapita ngati zija zachitika ku Phalombe zijazo masiku apitawo awa polisi kuphedwa ni munthu ina. Zimeneja musazitenge lightly, it is rampant kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa nkhotakota pakana ku Nchinji. Pali a polisi ena amene ali so dedicated, tikuyenera tikuyamikireni, mmagwira ntchito yabwino mukapita ma department yonse, koma kuli a polisi ena makhuluku bwana inu bwana inspector muyende muone muzikhala ndi ma surprise visit monga mene akupangira Baloyi, mene akupangira Ben Phiri uja. Chifukwa ma minister ena akugwira ntchito akupichita kuoneka kuti akugwira ntchito, muzikhala ndi ma surprise visit bwana, muziona mene anthu akugwirira. Even minister wa Homeland amene muzikhala ndi ma surprise visit kuvala ndithu ngati mukukapanga drama chonjo mene amapangira ngati manganya uja winiko uja, muzivala chonja muziona zimene zikuchitika kuno ku Malawi. Muziona muziyenda malo osiyana mupeza kuti apolisi ambiri amene sanayitanidwe facha watu ni mayitanidwetu amene amapanga zinthu za chinyengo ndi amene sakuchita fuel crime muno Malawi. Kumamuziwa kunena kuti uyu wa polisi uyu ndi amene ali pasogolo. Izi si ndi ku polisi kokha, even ku Escom kumene kuja kusatachitako so undercover mission imene imachitika kupeza kuti nkhani yokuba ma transformer ijayo sikuti amapanga ndi anthu ambadwe, ndi anthu aku Escom konko makamaka ku security department, and kumene kujako agwirako munthu amene ali pasogolo kumaba ma transformer. Lero lizachitika ndi chani? Akuluakulu aku Escom konko akumuyikira munthu amene iyi kumbuyo. So munayenera mufufuze makamaka kulilongwe ku Escom, mufufuze mboza kuti anthu amene akumasogolera kumaba ma transformer kumaononga ma transformer siyo choka kwina koma ndi ku Escom konko. So nkhani yayikulu imene tikufuna kukamba lero ndi anthu ena a polisi amene amaoneka kuti mu field mwanangolowamo koma iwo anabwereramo kuti azapanga mozawo. Wa polisi nditu kupita kumakaopseza anthu kunena kuti atakupeza nini mmagulisa chamba tiyeni ngati mukufuna kuti tikumanga ngati simukufuna zipulu museni mutipase ndalama. Iyi ya ku Phalombe iyi should be an eye opener kwa iniyo bwana IG, kwa iniyo Minister of Homeland Security kukuchitika zinthu zambiri kaye apa mmene mwachosa ma road block mundiye anthu ali ndi phwando lakako, anthu kuli phwando lakako, anthu akunjoya, anthu angoyendesa chamba chawo, makala awo mene angapangire, human trafficking nkati. Ndipo mmene muti muza tutumuka inu kuti ati abwerizerese ma road block, it will be too late for a country like Malawi. So it's a sad situation kunena kuti kuno ku Malawi tili ndi men in uniform, even ena army amene ali muchitidwe mene omakhala kuma usiku kumakhala anthu zigawenga, masana kumakhala anthu ame, kumakhala polisi amene anayenera kuti aziteteza, azikhala ndi chikhalidwe chabwino choteteza dziko lino. Koma ali mukatapiratu amakhala mabouncer kupita kumaka amenya anthu, kumakamanga anthu mwachinyengo, kumagulisa nawo ma drugs. Zimene zikuchitika. So ija yachitika ku Phalombe should be an eye opener. Musayerekerere zimene zizi kuchitika, ndipo khalidwe limene ndionunkha kwambiri. Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jezebel to Mabuka, box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.